Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayan. Inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 17. Di ka agragsak no madidigra ti kabusor mo, kat di ka matagrago no maitibkol. Papagayan, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, awan ano, agkapoy-kapoy ka, James. Anya nga iti pagbanagan tibiyag mo, no kasta ka kanayon. Apay ka di manin kaloy. Anya ti kayat mo sawan? Asus! Kasano nga umasinso ka nga Kasta ka met! Awan lang arudan ti amom, buntog ka pa nga agkut-kuti. Ha? Ay, awan mo no kasta ka kanayon, James. Awan tinasayata pagbanagan tibiyag mo. Tandaan am dayta na ibagakan ka. Saan mo ngaminan nga ikaskasupay ni Kaloy? Amom lang nga rodan akay kayat nakaakan kantyawan dayjay a tao. Ngam kay kayat mo matngamin ti umasidag kan kuana. Kagurugurak tayo dya kaloy. Ilunlunod ko. Ay, maditi kasta nga magbagam. Dakas ti agilunod. Kasano adyak ilunod tayo dya kaloy? Kat kunamatlan asinon. Kaslawan ti sabali a makitkita na no saan asyak. Masurunak ka talaga kan kuana. James. Agalwad kanyak tayo dya tao. Isuntumot ti pakapasamakan ti saan na anam naman. Uray kita. Agpaggaakak to iti sangwanan na. Tapno mainsulton tumot iti kastaunay. Anya? Ay nalaya balasang ko, di mo liwayan abagbagaan di asawam. Maday tikas dyan nga ibagbagana. Saan anasaya at ti agilunod? Talaga akas ta akanayon ti ibagbagak kan kuana, nanang. Nasaya at mat anak ko. Mas daawak mat ngamin kan ni Kaloy No apay kit di mat akay kayat na akan kantyawan ti asawak. Siyempre, makapainsulto mat ngamin ti aramidan na. Ure asino mat siguro, nanang. Wen, adda akditan. Hanggang jay agilunod. Madiday jay anak ko. Kat day tati kayat ko nga imulam iti panunot ti asawam. Aramidak, nanang. Di kay agdanag. Rumbang laeng anak ko. Gaputaday tati kasayaatan ama pasamak. Anya nga James. Kumustan ti panagbiag mo, Awan latan sa. Kumapoy ka lata. Mabalin ka di kaloy. Sardengan nakman. Na. Kunamlan asino ka. Idinto tanagalas mo't ti biyag mo. Saan ka mo't anarangay Ha? Kumantyaw ka. Noon nasayat ko mati panagbiag mo. Ang agpada talaang mo't amangur kurangas. Iso sardengan nakman. O mga no jak malapdan ti bagik. Kat nanya pa ti maaramid ko kan ka. Salbag ka. Si kamot ngamin lakay. Sardengam ngamin ni James. Amangan no inton sumarunok at agdin ng ran kayon. Para rabraba lang mat ni James? Adda dagiti rabak a medyo narigat nga aklunan. Amangan no kas ti pagarupan na iti panang rabak mo kan kuana. Isu asardengam kuman. Ay kat, sige nga roda. Tapno saan na dumakal ti amin. Daklay kaskason day dya, James. Pikon. Nasaysaya atan ti kastang aramidem. Tapno maliklikan ti anyaman asaan a pagkikinnaawatan. Ay, anya pa'y nga rod. Di kastalangan. Wen, takas itinakunakon. Tapno maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan. Anya di ko nayo, nanang. Ay na anak ko. Kat no dandanigayam na ginnalaan ti asawam kanday jay akaloy. Anya? Apay, anya tinapasamak. Kasi iti sigod Kankantyawan ni Kaloy jay asawam. Nasuron sa kano ni James. Kat day jay. Nagsaon iti medyo saan anasayaat. Naimbag kano ta saan mat alimbaban ni Kaloy. Ay, oo na yan. Daytan ti ibagbagak kat. Nalaing tumat ngamin ako mantyaw, dayjay akaloy. Ay, anak ko. Saan nga imbagbaga kanyak ni James dayta?
Naskan ama-amuak no anya tinapasamak. Wen, Leia. Iti kasta, mabagbaga am je asawam. Narigatan, no adakit din kagin-ginura na. Tamangan no anyan tukit de, ti mapasamak. Agyaman day di akaloy, tanalapdak ti bagik. Tano saan? Amangan no anyakit din tinaaramid ko kankwana. Anya kalakit din aya, James. Talagang agburburak ti darak iti day di ataw. Nakalaslastog. Naimbag ko man no narangay mo ti panagbiag na, angam saan mat. Agpapada tayo mo't amangor kurangas iti panagbiag. Ngem no kumantyaw, kunamlan na kabakbak nang. Ala, Hoston, taamangan no anya pa'y timapasamak. Amangan no nakarkaro pa'y adumagsan ti daram ken kuana. Sigo din ang nadagsan ti darak kan kwa na. Kat no bilang taddan to dakas ang mapasama kan kwa na. Wano iti pamilya na. Puutom da ito'y nga ibagaklaya. Siyak ti kang runaan ang maragsakan. Anya? Wen, kas itinakon-akon. Puutom tinaibagak. Bakit? Apay ngay. Di matla bumaawan ti gurigur ti anak ta. Madandanag anak mo't nga rudan. Ang mga nuan yan ti mapasamak iti anak ta. Di ka agsaw iti kasta, bakit? Pangasim ko ma. Pangaasim lakay. Ipanta ko man iti ospital ti anak ta. Ang mga nuan niya ti mapasamak kan ko ana. Sige, rubuatang marudan. Naskan ang maagasan ti anak ta. Alan, bakit? Anya jay kunam Edmond? Dakaloy kunak, adada iji ospital. Anya? Day tateg paiso, nakaron sa ti sakit di anak da. Ay kat gungguna na. Kunamlan asino. Ha? James? Agpaisumat ngamin. Nakalaslastog. Kunamlan asino anabak ng launay. Agasam, takanayon nga ibaga na apapintasag ka no tibiyag ko. Kunamutlan na saya tibiyag da nga agasawa. Si kamot James, masakit lang aro din di anak da. Kastapay lang ti bagbagang. Masurunak lang amin pare. Ay apo, ilisim pay lang ti kasta arik nam. Saranayin tayo kit di jay kaaruba tayo. Nakasarsaranay mo't ah. Bukodan na ti amin. Takunamot lang amin no asino no agsasao. Ay na, bagbaga am tuman je asawam, Leia. Apay aya nanang. Kasanumot ngamin. Kat kaslakit din pagaayat na paitipan naka-ospital je anak da kaloy. Anya? Wen, nagado ti agibagbaga kadagiti kalugaran tayo. Napalalo kanu ti ragsak ni James anak kaammo, nga adday ja ospital ti anak ni Kaloy, kat nakaro ti sakit na. Anya? Made ti araramidan ti asawam. Anya langan tirik na dagiti masaknan, no makagteng kadakwada ti damag, anapalalo ti ragsak ja asawam. Sigurado ang masaher tirik nada. Isu nga ron abagbaga to ni James. Tasardengan na tikas jay nga araramidan na. Lakay, awan mo ti pagbaliwan ti kasasaad ti anak ta. Madanaga na katalagan. Ang mga nuan niya ti mapasamak kan ko ana. Bakit? Di ka mapukawan ni tinamnama. Amok nga da kaasi ti Diyos. Saan na baybayan ti anak ta? Uray manupay ti mabusbus dito ospital. Awan an yaman na kanya. Pilitot ti agsapol iti magastos. Ala, bantayam ti anak ta. Nasken nga agsapol ak iti kwarta. Saan ta ngamin nga amo? Numano ti magastos tayo dito eh. Bayat ti kada ti anak ta iti ospital. James Barok, daytoy kat pamagbagalaeng Agyamanak no denggenak kas ina ti asawam. Nanang, saan arumbang abagbaganda? Nang runa no maipapanmat lang iti kasasaad ti anak dayjay akaloy. Awan mo ti dakas ngar aramidak kat. Ala, ibagatan akasta. Ang made ti panagragragsak mo, kabayatan na kasjay ti mapaspasamak iti pamilya ti tao akagurguram. Da kayon ti mismo nagkunananang. Akagurgurak dayjay a tao. Pudno. Hangam anya nga ti basol ti asawa ken anak na.
Tairamraman mo kit din nakagura ida. Ay nananang, pangaasiyo man tadidak pakibyangan. Amang ano dapay rumso asusik iti nagbaetan tayo. Gapo iti da itapan nakibyang nyo. Amom Leia, saan apan nakibiyang da ito ya? Ngam panagkunak, madimot ati kasjengar aramiden ni James. Edmond, Danda ni makabulan ti anak da kaloy iti ospital. Aging ga ita, awan pay lang tinagbaliwan ti kasasaad di ubing. Kalpasan na, kasjay kit din ter aramiden di asawam. Ipakpakita na tinalaos a panagrag una, gapota na karma kanon ni kaloy, akanayon amang kantyaw kinkwana. kinapod noon ha. Kanayon abagbaga ni James. Ngam di nakmat ng danggan, Edmond. Ay, di mo sardayan abagbagaan, Leia. Amangan no makadanon ken ni kaloy ter aramiden na. Delikado. Siyempre, aborido jay tao. Kalpasan na, maamuan na ter aramiden ni James. Amangan no daytan ti pangrogyan ti guluda. Handay tangarod ti amkag. Kat dayta ti kayat ko aliklikan. Anya ngay lakay, nakadiskitar ka kadi. Awanin apulos tigam ko a kwarta. Awan nga rod, bakit? Jack nakadiskitar ita. Anya, Ngam di kagdanak. Kas itinakunakon. Jack agsardang. Aramidak ti amin tapno makadiskitara. Diyos ko. Anyan daytoy amapaspasamak ka data. Apayakas to'y matan. Jack amo, bakit? Jack amo no apay akas to'y matan. Ha? James. Anya ter aramidem ditoy. Umay nakmanan kantsawan. Ibagam manen a pasaya atak ti biyag ko. Hoy, kaloy. Kastoy mo ti makunak. Sikat ti rumbeng amang pasaya at itibiyag mo. Bareng no agim bagpay ti anak mo. James. No anyaman tinagbasulakan ka. No nagbalinak man analabas, no rabakan ka. Pakawanin nak. Ngam pangasim. Di mo kumairaman ti anak ko. Ah, Sige pare. Mapanakon. nadlaw ang nalaos ti pungtot na itinaybagak. Nadlaw ang linaplapdan na lang ti bagina. Anya nga ta ti gagaran ako ma. Apay nga imay dito'y balay. Amangan mat no napatig ko matigagara na. Ngam di mo inikan iti gundaway na. Nagpailuyos ka manin iti guram kankwana. Leia. James, lakay. Saan nga iti amin na gundaway katrumbeng apagturayam ti pungtot. Wano anyaman akita ti gura iti barukong mo. Laglagi pom kumamot ti kasasaad dagiti masagnan. Dandani makabulan nga adda iti ospital ti anak ni Kaloy. Isun ti damag dayta. Kadakkelan ti gastos da. Amangan no awan pay kit din ti maaramat da. Amangan no umay kumaagkid daw iti tulong ti tao. Leia. James, agbalin ka kumamot aman ang nga asi. Nga oray sagpaminsan laang. Di mo itulok alamutin na kan tinakaro aguram. Iti kanayon apan ang kantyaw kan ka idi ni Kaloy. Laglaki pam. Awan tinasaya at pagbanagan ti kasta nga aramidam. Bakit? Agpalas ka. Darasam. Mapantay di ospital itamit laang. Noy may ka diti ospital. Tapno parupaan nak manen. Pangasim, James. Napatpatag para kanyak ti kasasad ti anak ko ita agundaway. Kaloy. Imayak tapno agkidaw iti dispensa iti impakitakan ka. Di napan kay jibalay. Sana rumbang tikas dyan naramid ko. Iso pakawanan na ko ma. James. Pasensya ka ko ma. No nalabas ti panangkan kantyaw ko kan kay ti kalabas. Maamiris ko itan. Asan arumbang dagidi nga inararamid ko kan ka. Awanan kanyak na jay. Lipatan tan. Ti importante ita kat ti kasasad ti anak mo.
Nakasagana ka tumulong, Kaloy. Ibagam lang na niya ti maitulong ko, ha? James, agyaman akin ka, ha? Kaloy! Kaloy! James, pasensya kayo no na istorbok ti saritaan nyo, ah. Kaloy, ti anak ta, nakapuotan. Ha? Agpaiso? Uwan, sige, sumarunukan ton itayan na. Uwan bakit? Nangag mo, James. Nakapuot ka nung ti anak ko. Uwan, Kaloy, nangag ko. Kat maragsa ka naklaunay. Kas itinakon-akon. Nakasagana ka tumulong. Ibagam lang no niya ti maitulong ko. Tasan ka amapaay, Kaloy. Pudno anasaem no datayo ti mapasakitan. Ngem saan arumbeng apagragsakan ti panakaidadanes ti asinuman. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay at pakasalitaan, ana itampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno kaya. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang darabay. Na inbag nga oras kada kayo amin.